Зэрыщыӏэрэ куэд мыщӏами, цӏыхухэм къацӏыхуауэ, ягу дыхьауэ щытщ Хьэгъэудж гупыр. Адыгэ уэрэдыжьыр къэзыгъэпсэуэлъэжщ, пасэрей ӏэужьым нобэрей жьу щӏэзыгъэувэжщ Хьэгъэуджым хэт щӏалэхэр. Увыӏэгъуэ ямыӏэу, ягури я псэри хыхьэу лажьэхэм зэрыугуэшэн хъыбари я мащӏэкъым. Тхьэмахуэ зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, фи гупыр Къалмыкъым щыӏа, Джангар жери Къалмыкъхэм я эпос фестивалым фыщыӏа. Дауэрэ фыкӏуа хъуа, сытхэр щыфлъэгъуа? Зэгъэпэщын ӏуэхумкӏэ сэ а фестивалым сыдэлэжьа. Иджы илъэс къэс Эпосы народов мира на земле потомков Джангар жери ауэдэ фестиваль ирагъэкӏуэкӏ. Япэм щыгъуэ Гъукӏэ Замудин и гуп Жьыу е и гуп Тыжьын сабийхэм уэрэд ягъэзащӏэу, пшыналъэ ягъэзащӏэу ар ишауэ щыта. Фестивалым куэд щытлъэгъуа, езы Къалмыкъым нэмыщӏ Хакасие щыщ, былинэхэр ягъэзащӏэу Великий Новгород щыщ, Башкирие щыщ уэрэджыӏакӏуэхэр щыӏа, абы нэмыщӏ фольклористхэ, щӏэныгъэм елэжьхэр ахэри щыӏа. Дэ нарт пшыналъэхэр дгъэзэщӏа, езы къалмыкъхэми ягу ирихьауэ жаӏа. Фестивалыр къэбгъанэу щытми, фестивалыр щиухам щыгъуэ, ауэ ӏэнэм дызэхэс тӏысхьэри, уэрэдыжьхэр жытӏэурэ зы къалмыкъым къыджиӏауэ щыта, фэ сыныводаӏуэрэ Дэ ди лӏыжьхэр къэсщӏэжауэ щытащ, жиӏэу. А фестивалым къыхэтхар абы лъэщу хэтыр къэрал ӏуэхугъэкӏэ, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэкӏэ я ӏуэрыӏуатэм, я пшыналъэм йолэжь народный джангарчи. Дэ ди джангарчир ар А джангар пшыналъэхэр жызыӏэн хуэфащэ цӏыху. Ауэдэ япэми ауэдэ цӏыху щыӏа, иджыстуи къыхуэнэжауэ щытщ ауэдэ ӏуэхугъуэ. Ауэдэ а джангарчир официальнэ статус ящӏу мис къэралым и унафэкӏэ къыдэкӏыу народный джангарчи ящӏыну хуейщ. Гурыӏуэгъуэ. Сыт хуэдэ пшыналъэхэра вгъэзэщӏар фыщыкӏуам щыгъуэ? Сосрыкъуэ и уэрэдыр дгъэзэщӏа, Къудымыдым и уэрэд, Шэрэпын. Къалмыкъым фыщыщыӏам щыгъуэ фтраха сурэт слъэгъуати, икъукӏэ си гуапэ хъуа зы ӏуэхугъуэ. Куэд щӏауэ лъэпкъым и щӏыб хуигъэзауэ, къимыщтэжауэ къекӏуэкӏ фэнд пшынэр, исту волынкэ жыхуаӏэр урысыбзэкӏэ къэфщтэжауэ фи гупым къывогъэсэбэпыр. Фэнд пшынэр дауэрэ фызэреплъымкӏэ къезэгърэ адыгэ пшыналъэхэм, фи гупым дауэрэ щывгъэсэбэпрэ? Ар мис нетӏэ Булэт жиӏам теухуауэ, абы ипкъ иткӏэ фэнд пшынэр ди лъэпкъми зэрихьэу щыта, абы теухуауэ мис сэ мо лъэпкъ музейм щылэжьам щыгъуэ тхауэ срихьэлӏэжа тхылъымпӏэ кӏапэ абы щыӏэу, щӏэлъу, ауэ тхуэгъуэтыжакъым, жагъуэ зэрыхъунщи, ауэ щӏэлъщ ар абы тетхыхьа Ойберман жиӏэ ӏэмэпсымэхэм елэжьа лъэпкъ къэс яӏэщ ар икӏи яӏар. Мо къуршым адэкӏэ ис куржыхэм абыхэм зэрахьэ, нобэ къыздэсым ермэлыхэм зэрахьэ. Дэри зетхьауэ ӏуэрыӏуатэ дыщиӏэкӏэ, иджы дэри къэтӏэтыжыну, дыкъыдэкӏуэтеижыну ара ди ди лэжьыгъэри. Мыдкӏэ Урысейм къапщтэу щытмэ, езы Урысейми я фэнд пшынэ яӏэжкъым, ягъэкӏуэдащ, зэрамыхьэжурэ. Ауэ белорусхэм яӏэ пшынэхэр псори зэкъуэшщ, икӏи зэгурыӏуэну, зэгурыбгъаӏуэмэ, зэдебгъауэмэ. Аращи, художественнэ и лъэныкъуэкӏэ йокӏу. Мыдкӏэ историческэу гъэхуауэ, муэду щыта, муэду щымыта жыпӏэу тепкъузэу щытмэ, ар дэ ди ӏуэхукъым, ар нэгъуэщӏхэр ирелэжь. Дэ ди ӏуэхур нобэрей махуэм мис а фэнд пшынэм и макъыр цӏыхум къегъэщӏэн, къегъэцӏыхун, зыхегъэхын, ара. Дахэу къибгъэкӏмэ, пхуэгъэбзэрабзэмэ, нэгъуэщӏ зыри ухуейкъым. Мыдкӏэ хьэлэмэту иджыри зылъытапхъэр мо хэхэс адыгэхэми хъыбар гуэрхэр щыӏэщ, абы нэхъ Европэм пыщӏа сыту нэхъ хыхьэфу хэкӏыфу щытахэм фэнд пшынэ а Шотландым яӏэм хуэдэ абыкӏэ зэхьэзэхуэ гуэр къахьауэ, мис ауэдэ адыгэ къафэхэми ауэдэ гуэр зэхэтхыжа. Ар ухуей ухуэмейми, макъамэм ухэтмэ, зыхэпхым угу иримыхьынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Гурихьамэ уехъуэпсэну, уехъуэпсамэ къэпщтэнурэ бгъэбзэрэбзэну. Итӏанэ пшынэ къыщытщтэм дей зыми щӏэупщӏэкъым адыгэ культурэм екӏурэ, адыгэ макъамэм хэтрэ. Ари зы зэман гуэр къыхыхьауэрэ фэнпшынэри ара. Итӏанэ ди ансамблым жиӏэм, мис дэ ди адэжьхэм яӏыгъа фэнпшынэ дыдэр реконструкция тщӏыу къэтщтащ. Мыр нэмыцэ волынкэ едгъэщӏри къэтщта, и макъыр дигу ирохьэри, ӏэмэпсымэ сыт хуэдэри къапщтэу щытмэ, адыгэ макъ, адыгэ еуэкӏэкӏэ бгъэлэжьэфынущ. Гупыр гупу фыщытын щхьэкӏэ, фи ӏуэхур ефӏэкӏуэн щхьэкӏэ, дауи, дэӏэпыкъуэгъу зыгуэр фиӏэ хъун. Хэт къывдэӏэпыкъур, хэт зыкъыфщӏэзыгъакъуэр? Дауикӏ, дэ ди закъуэу ар тщӏэу щӏэдзамэ, жыжьэ дынэсыну хъунтэкъым. Дыкъыдэӏэпыкъу ӏэджи щыӏэщ. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, псори дэ мис радиом, Къэбэрдей-Балъкъэр радиом дыщолажьэ. А ди лэжьапӏэм мы ӏуэхур къыддамыӏыгъауэ щытам, мис фестивали докӏуэ, передачи дощӏ. Етӏуанэрауэ, мис иджыпсту дызыщӏэс Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым абы дыздэлажьэ дыхъуа. Дэ тщӏы ӏуэхур ягу ирихьри, къыддэӏэпыкъуу щӏадзэри, дэри университетра нэхъыбэу щӏалэгъуалэ щыӏэр, щеджэр, гупсысэ гуэрхэр къащтэ. Университетым и мыхьэнэр ара? Гупсысэ, щӏэныгъэ. Дэри а ӏуэхум дыхэтуращи, мис мы университетым и фӏагъкӏэ дэри мы музейм дыщолажьэ. Нэхъри иджыпсту щӏалэгъуалэ ӏуэхугъуэхэм, мероприятие къэхъухэм дыхэтыну дыхуей, абы иужь дитщ. Дыхэтыр, дыхэтынуи зы, къэдгъэхъунури избы зыгуэр дгъэзэщӏэну а ӏуэхури университетым къыддэӏыгъщи, ди гуапэу долэжь. Абы нэмыщӏ мис Гъукӏэ Замудин жыпӏэ хъуну, ар сытым дежи е чэнджэщкӏэ, е зы гупсысэ гуэркӏэ, е ӏуэхукӏэ къыдоӏэпыкъу. Жьыу гупымрэ Хьэгъэудж гупымрэ куэдкӏэ зэтехуэкъым, ауэ ауэдэу къапщтэу щытмэ, адыгэ макъамэм, адыгэ культурэм тӏури кууэ хэтыным иужь итщ. Ар Замудини фӏэгъэщӏэгъуэн зэрылъэкӏкӏэ къыдоӏэпыкъу, къыдеӏыгъ а ӏуэхур. Болэт, япэщӏыкӏэ уэрэ Тимуррэ Уэрэд Рекордингзу фыкъекӏуэкӏыурэ фи гупыр итӏанэ зэуэ Хьэгъэудж фыхъуауэ щыта. Истуи щыӏэщ Уэрэд Рекордингзыр, ауэ фызэхэту фызэдолажьэ. Дауэрэ гуп фыхъуа, дауэрэ фызэхуэза? Релизхэр щытхым дей мызу-мытӏу Темболэт дыхуэзауэ щыта. Е Замудин и тхылъым и презентацием щыгъуэ, хьэщӏэщ щытщӏым щыгъуэ, Ежьурэ зыгуэрым уэрэд жиӏэу щытмэ, е езы Темболэт уэрэдхэр игъэзащӏэу, ауэдэу Темболэт гу лъыттауэ щыта. Зэ дызэхуэзэри, ди альбом ттхыну мурад тщӏыри дызэхуэзэри, ауэ абы щыгъуэ Темболэт зэман куэдкӏэ гуп иӏэу, ауэдэу къыдежьууэ, уэрэд даӏыгъыу игъуэттэкъым. Ауэдэу хьэщӏэщу узэхуэсмэ, узэхуэсу щытмэ, жыпӏэфыну, ауэ ансамбль Утыку ихьэну. Утыку ихьэну, нтӏэ. Ауэдэ игъуэттэкъыми, абы и жыӏэкӏэ гуэр къигъуэта. А жыӏэкӏэри ттхыжри, альбом щхьэхуэу къыдэдгъэкӏа. Абы щӏэдзауэ тӏэкӏу а уэрэд ӏуэхум дытепсэлъыхьу дыхъури, мис Тимури пшынэ еуэт, пхъэпшынэхэм еуэт, тӏэкӏуи ежьум зригъасэт. Башири ди ныбжьэгъут, Уэрэд Рекордингс ӏуэхум зэм зыщӏыпӏэ дишэнт, зэм аппаратурэкӏэ къыдэӏэпыкъунт, ари пшынауэщ. Апыщ Бибарс, ар Сирием къикӏыжа адыгэхэм щыщщ. Ар езы абдзэх Мейкъуапэм а Жьыу гупым хэту щӏидзэри, итӏанэ Налшык къигъэзэжри, Налшык дэтӏысхьэжри, уэрэд ӏуэхури къигъэнатэкъым, уэрэд къедгъэблагъэри, ари ди гупым хэзагъэу, макъ дахэ иӏэу. Кӏахэ уэрэдхэр нэхъ а диалектыр щищӏэкӏэ абы нэхъ екӏут а уэрэдхэр жиӏэну. Абы нэмыщӏ Апажэ Аслъэн, ари ди радиом щолажьэ, техникэм фӏыӏейуэ хещӏыкӏ. Дэ мис иджыпсту сценэм утыку дихьэнущи, сценэрэ хьэщӏэщрэ зыӏым. Сценэм уихьэу щытмэ, макъкӏэ звукорежиссер ухуей. Мис абы Аслъэн хуэӏэзэ дыдэщи, ари ди гупым хуэныкъуэ гуэрти, тхыхьа. Уэрэд зэрыжыфӏэм къыщынэмыщӏауэ, пшынэ фызэреуэм къыщынэмыщӏауэ, езы пшынэхэр фощӏыр. Фэ езыр фызэуэ пшынэм и нэхъыбэ пхъэ пшынэр фи ӏэкӏэ фщӏыжа. Ауэ а пхъэ пшынэ щӏыным иджыри зэрысщӏэмкӏэ гупсысэ гуэр щӏыволъхьэ. Сыт хуэдэ пшынэ фщӏыхэр, дауэрэ абы теухуауэ фи ӏуэхур хъурэ иджыпсту? Аращ дэ пхъэ пшынэ щӏын хуей щӏэхъуар япэрауэ деуэну дыхуейт пшынэ, пшынэ диӏэтэкъым. Аращи, ӏэмалыншагъэм дрихулӏа. Амыхъу хьэзыру зыгуэрым щӏыпӏэ дей егъэзырабгъуу зэ уасэ гуэр ептырэ зы улахуэ гуэр цӏыхум къелэжь, пэжыр моуэ зы и кум нэсу аращи, ар къипхрэ пхуэщэхукъым тэмэму пшынэ. Аращи, дэ ар тфӏэтт, ти, ар зымыхъуми, уи щхьэ мылажьэм уи ӏэ гъэлажьэ жиӏэм хуэдэу дыбгъэдыхьэри тщӏа джыдэкӏэ. Адэкӏэ деплъым дыкъеплъурэ нэхъыфӏ зэрыхъун и макъыр зэрикӏын делэжьа. Арати, зы зэман гуэрым дегупсысри, урысым жиӏауэ, велосипедхэр къэдгупсысын хуей. Арати, дыкӏуэри къэтщэхуа немыцэм ящӏауэ, мис а езым я пхъэ пшынэ урысым скрипкэ зэреджэ ди адыгэ лӏыжьхэри зы зэман гуэрым ар яӏыгъыу сурэту тлъэгъуати, уей, мыхэр дэ нэхъэ нэхъ делэ, нэхъ мыст жытӏэри, ауэ дегупсысри, уэ ар къыщащтакӏэ зыгуэр щыӏэм жытӏэри, къатщтэри деплъурэ зэрызэтехуэр къыдгурыӏуа куэдкӏэ. Зэманкӏэ тӏэкӏу япэ ищауэра, тӏэкӏу нэхъ кӏуэтауэра жытӏэри, икӏи езэгът тэмэм макъамэ пшыналъэми. Арати, абы деплъурэ дэ ди шыкӏэпшынэм и ныкъусаныгъэхэр мис абы едгъэпщытурэ сытми, абы нэхъ ещхьын макъкӏэ дэ ди макъри къэнэн, мис абыхэм делэжьа. Итӏанэ хьэщӏэщым ущыщӏэсым дей ухуеймэ жьэпшынэкӏэ, ухуеймэ сэ къащти ӏэнэм теуӏэ, абыкӏэ ӏэнэм ӏусым ягу зэгъэну. Джэгум хэтми жьу закъуэкӏэ зыфӏэбгъэкӏыфыну. Ауэ утыку уихьэмэ, уи лъэпкъыр бгъэлъэгъуэну, нэгъуэщӏыпӏэ уежьэмэ, ӏэмэпсымэ хуэфащэ пӏыгъын хуей. Мазэ зыбжанэ ипэкӏэ зы пщыхьэщхьэ псэху хэфхри, дауэдапщэ ефщӏэкӏа етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм яусауэ щыта уэрэдхэм. Ар лъэпкъ псом гуапэ тщыхъуа ӏуэху, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ иджыпсту адыгэ уэрэдыжь жытӏэу щытмэ, псоми япэу ягу къэкӏыр Нарт Хъищэм и пшыналъэхэр, Джауэ зауэшхуэ зэманым и уэрэд пшыналъэхэр, къыщынэмыщӏауэ Андемыркъан и зэманым къекӏуэкӏа уэрэдхэр. Ауэ етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм яуса уэрэдхэр тӏэкӏу нэмыплъ ирахыу, тӏэкӏу зэрамыпэс хуэдэу къекӏуэкӏати, фэ дауэрэ фи гупэ хуэвгъэзэжа а зэманым яусауэ щыта уэрэдхэм? Аращ ар зэрыщытыр иджы тӏэкӏуи дэ дызыхуейр жыдоӏэ, дызэрыхуейм хуэдэу дощӏ жытӏэ щхьэкӏэ реконструкция наукэм къигъэсэбэп гуэрхэри дэри хыдолъхьэ, сыт ӏэмэпсымэуращ ари гупсысэм и ӏэмэпсымэщи. Абы теухуауэ адыгэр немыцэм езэуа, урысыр немыцэм езэуан ипэ нэхъыбэу щыта тӏэкӏу, я цӏыху бжыгъэр нэхъыбэу щыта. А зауэм куэд ӏей ихьа, жагъуэ зэрыхъунщи, абы ипкъ иткӏэ культурэри нэхъ къулейсыз хъуа. Аращи, мис а дэ ису къэтӏэтыжыну дызыхэтыр нобэрей махуэм, мис Машинэхэр зэблож, сэ сщӏэрэ, кхъухьэр мэлъатэ. Мис ахэр и къежьапӏэм адыгэр дауэду зэрыхуэгъэзауэ щытар жытӏэри, мис ауэдэ гупсысэ, ауэдэ упщӏэ дгъэув зэбжыми, мис абы дигъэлъэгъуауэра ауэдэ пшыналъэ гуэр, зы культурэ гуэр къызэрагъэхъуфар. Кӏуэдыжын ипэкӏэ, мис а дызытепсэлъыхь, а зауэм игъэкӏуэдыжын ипэкӏэ. Зауэм иужь лӏыжьыр мащӏэ къанэ зэбжыми, мес мо Шапсыгъымкӏи, Кӏахэмкӏи, Къэбэрдеймкӏи, Мо лӏыжьхэм я гъусэу куэд ӏей хэкӏуэдыкӏа хъуа. Аращи, мис архив, Тхьэм и шыкуркӏэ мес нэхъыжьхэм ягъэтӏылъыжа архивыр щыӏэщи, ар къэтӏэтым деплъым. Дэ зэхэтха утыку итам нэмыщӏ хьэлэмэту зы культурэ гуэр къэтхута, къэтлъэгъуа. Итӏанэ а уэ жыхуэпӏа гупсысэкӏэр, уэрэдыжьыр, ауэдэу къапщтэмэ культурэр вообще нарт пшыналъэм епха, Андемыркъаным епха, блэкӏа зэманым епха, нобэрей зэманым уэрэдыжь щыӏэфӏым, нобэрей зэманрэ уэрэдыжьрэ зэкӏукъым жиӏэу ауэдэ гупсысэ щыӏэщ. Культурэм уелэжьмэ, блэкӏа зэманым уелэжь фӏэкӏа улажьэ мыхъуну, сэ сщӏэ, мо машинэ щыӏэу щытмэ е зы фащэ щымыгъыу, сэшхуэ умыӏыгъыу, шым утемысу ар уэрэдыжь хъужкъым, ар адыгэ культурэ хъужкъым, жиӏэу ауэдэ гупсысэкӏэ щыӏэщ. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, ар Совет музей хуэдэу мэхъу. Дэ дызэлэжьыр зы культурэ щыӏэ гуэр, зы культурэ псэуф гуэр. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, мис а етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм яуса уэрэдхэр ар къегъэлъагъуэ, ар нарт пшыналъэми, зауэжьым и уэрэдхэми епхащ, гупсысэкӏэкӏи, усэ зэхэлъхьэкӏэкӏи, макъамэкӏи. Ар абы пищэурэ зы лӏэщӏыгъуэ гуэрым дэ ди культурэр зэрыпсэуар къегъэлъагъуэрэ адэкӏэ укӏуэу щытмэ, абы уелэжьу щытмэ, ноби уэрэдыжь быусыфыну, ноби йокӏу. Машинэм шым дыкъытекӏри машинэм дитӏысхьа, ауэ абы къикӏкъым адыгэу дызэрыщымытыжыр е лъэпкъ культурэр машинэм и гъусэу, глобализацэм и гъусэу зэрыкӏуэдыр. А зи гугъу фщӏа лӏыжь зауэм хэкӏуэдауэ щытахэм ядэкӏуэдауэ щыта культурэм къыпыфщэжын щхьэкӏэ, иджыпсурей зэманым къезэгъыу, иджыпсурей зэманым къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм теухуауэ уэрэдыжь жыпхъэм иту, уэрэдыжь системэм иту уэрэд фыусыну, абы зефпщытыну фигу илъ. Ар, дауикӏ, ӏуэху гугъу хъун, ауэдэ ӏуэхум зеппщытын щхьэкӏэ лӏыгъэшхуэ пхэлъын хуей хъун. Фэ ауэдэ гуэрхэр фигу илъ фщӏэну? Ар плъагъурэ, иджы гупсысэ диӏэщ, ауэ нэхъри дыхъуапсэура апхуэдэ диӏэныр. ӏэмал имыӏэу дэ ныпыр къатщтэу дыщӏэпхъуэн хуейуэраӏым, дэ дыусыну, дэ япэу къэдгупсысын щыту. Мис Кӏахэмкӏэ Нэгъырокъуэ Къызбэч жери щӏалэ хъарзынэ щыӏэ Замудин нэхъыщӏэ игъэсэну. Мис абы сэ сщӏэуэ, мис Болэти фтхат ар, атӏэ. А уэрэдыр къищтэ зэбжми, урысыбзэкӏэ тхауэ а Джэур зауэжьым мыбы щыӏа гуэрхэм ятхыжауэ зэ Мансур, ара? Мансур и уэрэд жери, мис ар адыгэбзэкӏэ макъамэхэри щӏэту дахэӏейуэ иусыжауэ зэхэтхыжа. Ар сэ си щхьэкӏэ си гуапэщ. Уэ зыщӏыпӏэ уекъурэ, уэ узэплъэкӏым зыщӏыпӏэ зыгуэрым къищтэрэ ауэдэ зыгуэр хузэфӏэкӏыу щытым де уогуфӏэ, уогушхуэ. Зыгуэр щыщыӏэ, иджыри зыгуэр лэжьэну жыпӏэуи. Арщи, ар ар къыщӏыхэкӏар иджы псори абы и щӏыбагъым лэжьыгъэ дэт, лэжьыгъэшхуэ дэтщ. Абы уэрэдыжь зыкъом зригъэщӏауэ ещӏэ, нэхъ гугъу дыдэу, нэхъ пасэрейхэр къищтурэ зэ. Уэрэдыжьыр пщӏэуэ щытмэ, бзэр пӏурылъура. Бзэр пӏурылъым гупсысэри кърохьэри, мис абы ипкъ иту, ухуей-ухуэмейми, щӏэ гуэр къэплъагъуу щытмэ, а щӏэм узэрегупсысыныр, а щӏэм узэрытепсэлъыхьыныр а бзэжьыращ, а уэрэдыжьым и бзэжьыращи, ар езыр-езыру къэхъуну къысщохъу сэ, Тхьэм жиӏэм. Нэхъыбэ уэрэдыжьыр къаӏэтыжыху, тепсэлъыхьыху, жаӏэху сэ сщӏэрэ. Ар псым хуэдэ, кӏуапӏэ етыжын хуейуэ, ауэдэу къысщохъу сэ. Псо. Уэрэдыжьыр хуэсакъын хуей, ауэ хуэсакъыным къикӏым уеӏусэн мыхъуну. Ауэ уемыӏусэу щытмэ, Хьэдэ пщӏыри щӏэплъхьэжауэра, хьэдэра узэмыӏусэнур. Мыр псэущ, мыр иджыри щыӏэщ, мыр иджыри уэгум итщи, зэрыхъум хуэдэу убгъэдыхьэн хуей, псэлъэкӏэ хуэпщӏын хуей, ара. Зэрысщӏэмкӏэ, гупым гукъыдэ гупсысэ куэд фиӏэщ, гупым, гупыр фызекӏуэлӏ гупщ, сыт щыгъуи гъуэгу фытетщ, куэд мыщӏэуи аргуэру гъуэгу фытеувэну си гугъэ. Вильнюс дыкӏуэну Литва дыкӏуэну дохьэзыр. Дэ. Урыс ӏуэрыӏуатэ союз, Российский фольклорный союзым дыдолажьэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и отделение дыщытщ Российский фольклорный союзым. Илъэс блэкӏам Горы Кавказский фестивалыр Налшык щекӏуэкӏа дэ дыдэӏэпыкъуурэ. Абы союзым Литва илъэс къэс Покровские колокола, Покровские ворота, купола, Покровские купола жери фестиваль илъэс къэс ирагъэкӏуэкӏ дуней псом кърагъэблагъэу пшыналъэхэр зыгъэзащӏэ. Мы илъэсым Киргизием щыщ, Грузием щыщ, езы Литва щыщ урысхэр лъэпкъ зэмыщхь зыкъом кърагъэблагъэри дэри абы дыхэтщ. Мис мазэ мазэм абыкӏэ докӏуэ. Абы ипэ а гъуэгум тету Москва наука, искусство, культурный центр щыӏэщи, Арид Рекордингсу абы мызу-мытӏу лекцие хуэдэу зэӏущӏэ едгъэкӏуэкӏауэ щыта. Мис мы тхьэмахуэм и кӏэм зэрыгупу докӏуэ. Ар иухыу щытмэ, абы дыкъикӏыжу Арид Рекордингсу Хьэгъэудж гупу япэщӏыкӏэ Грузием дыкӏуэу абы концерт щытыну. Ар иухыу Тимуррэ сэрэ Арид Рекордингсу Тыркум адыгэ диаспорэм ди лъэпкъэгъухэм де дыкӏуэн дыхуей. Абы я уэрэдыжьхэр, ӏуэрыӏуатэр ттхыжыну. Анзорей къуажэм етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм яуса уэрэдхэр программэр щыжытӏыну ари догъэхьэзыр. Адыгэ къуажэхэм нэхъыбэу дыкӏуэу концерт тщӏыну дыхэтын. Тхьэм нэӏурыт ищӏ фи гупсысэхэр, фи гухэлъхэр. Иджы адэкӏэ пшыналъэ зытӏущ вгъэхьэзырауэ щытмэ, дыщӏэвгъэдэӏуамэ. Къэбэрдеишхуэ, уэркъышхуэ жылэ, Мэзкум я жылэри мэзэрызохьэ, шу щхьэмыгъазэхэр зауэм къыхуалъыхъуэ. Ай нари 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 рай разуи, уари нари нари рай разуи. Къэбэрдей шу мащӏэр ар шууищэ уаси, Арысей уэркъышхуэри абы къыщӏоупщӏэ, Зи щхьэ щӏэупщӏэжхэм нобэ сыт я уапӏэ? Ай нари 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 рай разуи, уари нари нари рай разуи. Уэ япон зауэжьым Кӏэрэфыр хокӏуадэ, Дэ ди кӏуэдыжыгъуэти зауэр къадыдощтэ, Ди хэку зыщтахэри я участкэм исщ. Ай нари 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 рай разуи, уари нари нари рай разуи. Жьэгъум къыщыс лӏыщхьэм щӏытӏ ирагъэубыди, Ди Тэнэжь яубыдымэ, сом ныкъуэри тӏэщӏах, Ди щхьэр хэкум идмыхымэ, дэнэ дыщылӏэныр? Ай нари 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 рай разуи, уари нари нари рай разуи. Адэ гущэр Еркуей Бэзыкъуи, и къуэри Жаниболэтщи. Жаниболэт гущэр и закъуи, и закъуэ щхьэкӏэрэ закъуащэт жи. Ищхъэрэ дзэр гущэри къыщикӏкӏэрэ, зауэпэ мащӏэри неублэ, жи. Ой, Андолэ гуащэри си еуджи, зэкъуэзэшибгъури тхьэщищи. Ой, анэр зэрипхъуэ гущэмэ си ӏэщхьэт, жи. Си ӏэщхьэжьитӏри мыпсэху, жи. Ей, зы гущэри анэнэпӏэст, жи. Уэсымэ нэхърэ нэхъ щӏыӏэт, жи. Уэс гущэмэ нэхърэ нэхъ щӏыӏэт, жи. Зэзым нэхърэ нэхъ дыджт, жи. Ой, си цей джэхушхуэри кӏэбдзауи, Жаниболэтри мэуэхъу, жи. Ой, Теймэз и къуищ гущэри си хьэщӏэт, жи. Си хьэщӏэ щхьэкӏэрэ си щӏасэт. Яш гущэхэр хьэуазэмэ къейгъэгъу. Езы гущэхэр хьэщӏэщ нэщӏыжьымэ щӏоугъухьыр, жи. Армэ Сосрыкъуапцӏэ, жи, армэ лӏы фӏыцӏэ гъущӏынэ, мыдэкӏэ емынэ шу, нарт шухэр мэшэс, нарт шухэр щышэскӏэ, Сосрыкъуи къакӏэрыхущ. Жэщибл махуибл уаер, уэ къызэрищӏэкӏ, жи. Нартыжьхэр игъэпӏыщӏэщ, уэ езыхэр нызоупщӏыж, уэ Имыс. Мафӏэ уиӏэ? Жьынду жьакӏэ, мафӏэ уиӏэ? Арыкъ шу, мафӏэ уиӏэ? Сыбыл шы, мафӏэ уиӏэ? Ашэм и къуэ Ашэмэз, мафӏэ уиӏэ? Хъымыщ и къуэ Батэрэз, мафӏэ уиӏэ? Албэч и къуэ Тӏотӏрэш, мафӏэ уиӏэ? Нартыдзэуэ здежьахэм, мафӏэ зиӏи къахэмыкӏ, Анейм и къуитӏыр тхьэусыхащ. Дэри дымыделатэмэ, Сосрыкъуэ здыхэмытым, дэри дыкъыдежьэнтэкъым, жи. Ахэр жаӏэу здыпытым, Сосрыкъуи къэсащ. Уэ ди Сосрыкъуэ, уэ ди дыщэ лӏэужь, армэ ди лӏэужьыфӏ, мафӏэ уиӏэмэ къытхуэщӏ, жари. Ахьай сиӏэщ, жери, мафӏэр инуэ къахуищӏ, дзэ псори щызэдекӏуэм, Сосрыкъуи къагъэгубжь. Мафӏэ зэхидзыжри, ихьри псыми хидзэжащ. Уэ нартыжьхэр мафӏэншэ гуэ къыщынэ, мыр етӏуанэ гуэрэ къолъэӏу. Уэ ди Сосрыкъуэ, уэ ди дыщэ лӏэужь, армэ ди лӏэужьыфӏ, мафӏэ щхьэкӏэ дызэтотӏэ, жери. Мафӏэ симыӏэ, жи. Уэ симыӏэми пхуэсщӏынщ, жери и Тхъуэжьей зредз. Хьэрэмэ ӏуащхьэ дожей, зы чэщанэ къуэгуэжьмэ, фӏыгъуэ тӏэкӏуэ кърихуэ, Сосрыкъуи къилъагъущ, лъэс зищӏ къекӏуащэщ, Уэ мыр инымэ и унэ, и щхьэ и лъэ зэгъэкъуа, мафӏэр и куми илъыж, езы иныр мэжей, Сосрыкъуи къэкӏуэсэж, и Тхъуэжьей къеупщӏыж, Уэ си Тхъуэжьей ажэ, жэрхэр зыщӏэмыхьэж, уэ мыр инымэ и унэ, и щхьэ и лъэ зэгъэкъуа, мафӏэр и куми илъыж, езы инри мэжей. Уэ си Тхъуэжьей ажэ, мафӏэр сыткӏэ къыфӏэтхьын, жери. Армэ Сосрыкъуапцӏэ, жи, армэ лӏы фӏыцӏэ гъущӏынэ, сэ си щӏыб къэшэс, жи, сэ си шылъэмакъым. Хьэлъэ макъ зезгъэщӏынщ, жи, сэ си хьэлъэ макъым. Джэду лъэ макъ зезгъэщӏынщ, жи, хьэлъэ фӏалъэ зидгъэуэнщи, зы пхъэ дзаги къыфӏэтхьынщ, жи.